Na maoto na, wan na man gamir ka. Na pagamad na mi pn. Ito i kabasa nga, o. Ba kaini miyakalangan ti. Oway, korek oto. So Rasul na piyakalisto pn o Allahu Ta'ala. Kas kani. Giyangkoto a wadduha, wal layli idha saja. Antaa na wadduha. Aya misopa so Allahu Ta'ala. Adn a kiyakakapit iyan. Wal layli idha saja. Anda na giyangkanan a kagagawii a makandidamar ka. Opama na kkdm angad. Wal layli idha saja. Anda i kada a giyangkanan a kowan. Kagagawii. Ma, da. Never. Wadda'aka rabbuka wa ma qala. Da ka niyan a kinderenonan sa samprak mata. Allahu Akbar. Giyanan i kiyatodi ron. Giyanan i kiyatodi ron. Oway. Da nderenonan o Allahu Ta'ala. Da ka niyan nderenonan. Giyangkoto a di iran di tharoon a kiyalipatan ko aki o Allahu Ta'ala, a di ko masojod. A bisopa on so Allahu Ta'ala. A pikiran nga man a giyangkaya kagagawii. Lagid o samprak mata. Mati na, magagawii na tig iyan o Allahu Ta'ala, kapit aki, di ka. Ha, nature anan. Oway. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Da ka nderenonan o Allahu Ta'ala sa samprak. Aya gita miyakowan na id na miyambasa i mayor na miyadadag so Rasul. Sii ko kaito iyan. Mina na mistik o Rasul. So Rasul na sii ko kaito iyan taman sa da niyan kambaloy a nabi. Na da a makapanothol a pkapaawing on. Apiya so manga Quraysh, so manga mushrik sa Makkah. Da a minipawing iran on. Laman a giyangkoto a kaptidawai sa giyangkoto a Hajar al-Aswad a katgo on sii sa giyangkoto a kowan. A katgo iran on. Ka so kiyada iyan on. Na so mala a pamilya sii sa Makkah na mala isa na tig iyan a di ka sakn. Na ptidawaan. Na miyakambibitiyarai siran na tig iran a, di aki, makikokom tano. Bay, saya ka. Opama na makikokom tano a tig iyan. Tig iran a, naki, san sa pkagmaosan a kowan. Taw. Sangkanan a paitaw. San sa mailay tano imanto. Na makikokom tano. Mimbowat sa giyangkoto a paitaw na so Rasul. A tig iran a katawan aki so kangodaan. Ghulam. Kna ba ini bo tharoon a mangoda. Katawan so ghulam. Hadha ghulam. Ino oto? Kagiya so Nabi na da a minitila on a kabokhagan iyan ago da ba kiyatila sa sarig. Allahu Akbar. Aya pinakapagilayan sa kapkharibat sii ko kipantag o madakl a taw, na ba adn a kapamokhagan ka sa katharo, go ba adn a minisarig rka a da rka misarig. Wata, inipoon sii ko alo ragon a idad iyan, taman sa kapakalayan. Da iran mipayo. A miyagayon a siyan, tig iran a oway. Katan. Lagid ako makaoma na so Nabi na antonaa i pinggolawla niyan. Inowa niyan so turban. Antonaa i turban? So, oway. Oway. Pat rogo. Pat i rogo. Piyakikaptan iyan rka, piyakikaptan iyan, pat. Kinowa niyan so ator na, ta Hajar al-Aswad. Otap siyo man. Nibtad iyan on, tig iyan a somong tano ron. Da a miyakasangka. Kagiya katawan iran a sii ki oto na inipoon sa kiyapakalayan a katatago iyan kiran a da ba iran on mini paawing ago minitila. Tig iran a tila kayo. Da. Lagid ako makaoma siran sa koto a kilid a Kaaba na kinowa niyan, inidkt iyan, miyapasad. Oman i isa na palaya dn miyasoat sa giyangkoto a inibtad iyan kiran a Allahu Akbar. Lagid i pitharo o Allahu Ta'ala, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairun laka minal ula." Ino pzapa so Allahu Ta'ala sa tig iyan a walal akhirah. So moriyaki a masa nga aya maana niyan na so giyangkaya maipos a kaoyagoyag sa doniya, na tomo a di giyangkaya kaoyagoyag ka sii. Khairun laka minal ula. Ngaino, aya kapakakekn o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na giyangkoto a kaiilay niyan sa btad iyan so sii rkaniyan on. Sa aya dn a panarima iyan na kagiya da ama iyan, da ina, da pagari, langowan taman, na da a ba niyan khatapsan. Aya kagiya giyangkoto a inaloy roo, wa huwa maulakum, skaniyan i apasay iyo, pakatatanaan o Allahu Ta'ala. Wali ko na tasbih anan sa lini katago ka sa kangat. Onta katharo anga sa tona. Allahu ni'mal wakil. Siya kaya na mataw. Siya tano pagosara niyan, boni sa na pagosara niyan. Anda ni katharo anga sa nasar ka, sincere ka, na mataan ka apiya palaw na malakat. Pelagoyan ka o ridoay ngka, ka misipa so Allahu Ta'ala sa pelagoyan ka. Ay timbak iyan kiran so kalam. Antonaa i pitharo o Allahu Ta'ala? Walal akhiratu khairun laka. Di ngka kiyaawid na kala doniya. Aya ni bigay ka na ano. Pamanasik ko. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Aya ni bigay ka o Allahu Ta'ala. Oway. Anda ibgay rka o Allahu Ta'ala a da dn a lagid oto a ipkapiya a ginawa on. Antonaa i inisopat on o Allahu Ta'ala a giyangkoto a tiyapsir iyan? Wa wajadaka dallan fahada. Antonaa i dal a babaloy o Allah, Rasulullah? Dal. Sii sa giyangkoto a masa. Ka so masa na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na taman sa da mapaganad so Islam, ka da mitoron, na aya kapakambebetad o manga taw na mapopokas siran ko lalan a matito. Na ba karibat. Dedek. Dal, fahada. Na inaloy so, initoron so agama paratiyaya na miyakaontol so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngaino, kagiya giyangkoto a di kapagintaw o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na aya kigogori sa pamikiran iyan na makasasarili, makatatarambisa. Opama na pagintaw ka man sa da ka kedegen ka. Oway. Opama na pelalakaw ka na di nga katawan o ba ka di makapagampadi. Oway, pagintaw ka na oto na. Anda, lagid o Ibrahim alayhis salam. Miyailay niyan so bitoon na tig iyan a giya i Tuhan akn. Miyailay niyan. Langon taman. A so Rasul langon ta pitharo o Allahu Ta'ala na sii ko paganay a da pn makaoma a giyangkaya huda. Aya maana niyan na so toroan. Na aya dn a kigogori sa pamikiran ka na dal. Lalayon ko a di mapopokas. Na ba aya pitharo iyan a dal. Na giyangkoto a kadididg. Dallan fahada. Wa wajadaka ailan. Isa. Wa wajadaka da. Isa, kuwan, fahagna. Isa, fahada, wajadaka ailan fahagna. Ail. Na giyangkoto a, isa a morad angkoto a mabibig. Palanat ka, palanat ka. Go niyan matanaw ka. Aya kiyatanaw niyan na da a maana dn. Oway. Na sii niyan pamasa ka. Ail, aya pitharo na ail. Bida bo so pobre. Ail. Na giyangkoto a langowan taman da ba rka pitharo. Da tonga. Fahagna. Ita ail na aya dn a kapakapagintaw ngka na langowan taman na skowan ka ko salakaw rka. Fahagna. Na imanto na biyaloy akn ska, tig o Allahu Ta'ala, so langowan o kailangan o madakl a taw na sii rka kokowa. Allah, Allah. Ngaino, skaniyan i komiyapat ko, tonaa i inipaliyogat, so zakat. Biyasa zakat. Da pobre ka skaniyan i, da. Skaniyan i miyabaloy a tomanor, na ba pd sii ko ptnor. Langowan taman na ghani sii rkaniyan. Langowan taman. Giyoto i giyangkanan a pagosayan san. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na da madadag. Di ron ko kiptero. Da madadag ago da skaniyan makapamagakal. Ngayon na, miyaribat o. Karibat. Ada. Da maribat. Sii ko btad iyan. Ngayon, antonaa i karibat iyan? Datar a giyoto a tig iyan oto a, aya, antonaa i pito gawii, ka tharoon akn rka so result anan. Da makaoma so Jibril. Kagiya kamamanosiya iyan oto ka da pn mapasad tomoron so Qur'an. So Rasul na da maribat, ogaid na kisan o. Kaoto kisan o. Kisan o. Wah. Kaoto, tatano kisan o, na bo kari miyaribat. Aya marag manangan a karibat. Ay, giyoto i pkhailay ko. Kaisa lo na giyangkoto a tig o kowan a kisa. Pakaosar ka sangkoto a pardon, please. Sa English. Ha? Karibat na di nga kaponas. Ini sa lo ka na pakaponas ka. Sangkoto a kapagintaw niyan na pakinggomon on na ipsogat iyan na pensil, kna ba ballpen. Na pomonas iyan. Ilan tano, wallahu ta'ala.